Qhov ntawm no yog ib qho chaw ntoj ncig ua si lossis yog ib qho chaw ncig nyob rau teb chaws Nyab Laj. Qhov ntawm no yog puag thaum ub puag thaum i yog lawv lub tsev txim lossis yog tsev kaw neeg raug txim na. Thaum sib tua xab maim tsov rog Nyab Laj thiab Meskas na qhov no. Ces lawv sib tua ces cov neeg raug txim lawv coj los kaw qhov no. Xab maim ntawd tej vaj tsev no tseem zoo na, tab sis qhov no yog ib qho pab xaj xwb. Nws tsuas yog txheej thaum ub xwb thiaj zoo lawm, tam sim no ces lawv kuj tsis kho lawm. Lawv tseg ua ib qho chaw ntoj ncig lossis ib qho chaw thooj thiauj rau cov neeg sawv daws tau tuaj ncig tuaj xwm xam hais tias txheej thaud sib ntaus sib tua es lawv nyob cov tsev zoo cas thiab lawv coj cov neeg raug txim los nyob li cas rau li cas. Qhov no yog ib qho chaw uas sib ntaus sib tua puag thaum ub. Tsuas yog ua pab xaj tseg tias thaum ub cov neeg raug txim nyob li cas rau li cas xwb thiab qhov chaw zoo li cas xwb, kom paub tias muaj pab xaj mus los li cas no xwb na qhov no. Yuav coj nej ncig saib qhov no rau sab tod tab sis mas txawm thaij laib tsis tshua zoo los nej txhob xav li cas na. Qhov no muab thaij tau ceev zog es muab nws tso qaab lawm mam li piav xwb. Ho ntawm qhov nej pom tam sim no ces cov neeg sawv coob coob ntawm no ces yog lawv ua ib chav ib chav na. Thaum ub mas nws ua siab siab saud tab sis mas yog ib lub tsev os, tab sis lawv muab tsoo tag lawm, tam sim no ces tshuav cov niag av puab no nyob tshuav txij duav txij hauv siab tej no lawm xwb. Ua ib chav ib chav txaus ib leeg ob leeg nyob hauv xwb na, cov tsev ntawd ob peb leeg nyob hauv tab sis mas nws ua nqaim nqaim na. Ces tam sim no ces cov neeg kuj ncig saib coob kawg li na. Nej ntsia ib yam li qhov ntawm no, nws tsuas ua ib chav loj li no xwb, ces ua qhov rooj kaw sab tod lawm, nws ua li no na, ua ib hoob ib hoob, ua ib chav ib chav no ua chaw kaw neeg xwb na cov no na. Kuv xav tias tej zaum puag thaum ub thaum i ntshe haj muaj ib peb cov Hmoob nyob hauv no thiab na. Cov uas thiaj li raug txim nws tawm tsis tau los kuj muaj thiab no na. Tsev Hmoob, tsev Nplog, tsev Nyab Laj, tsev Thaib, tsev Amelikas yeej muaj ib co neeg raug txim nyob rau hauv no na. Raws li paj vaj xaj lawv yeej ua tau lab iaj lawm tab sis mas tsis tau mus saib hauv. Ces qhov ntawm no yog ib lub tsev txim puag thaum ub thaum i na. Coob leej ntau tus kuj tag lub neej txoj sia rau hauv no lawm thiab. Ho coob leej ntau tus los kuj raug kaw tab sis ho raug tso tawm lawm thiab no kuj muaj thiab na hauv no na. Nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj na. Kuv vam tias cov kwv tij neej tsa nyob hauv Nyab Laj tau nws kuj mus ncig ncig saib saib lawm thiab tab sis mas tshuav ib co nyob txawv teb chaws los sis yog teb chaws Nplog, Thaib, Amelikas, qhov Fab Kis tej ntawd nws tsis tau mus saib tsis tau pom na. Tab sis qhov no tsuas ib qho pab vaj xaj rau peb sawv daws saib xwb. Uas hais tias ib qho chaw ntoj ncig puag thaum ub qub qub puag thaum i xwb na. Txawm thaij tsis laib zoo los nej txhob xav li cas thiab. Qhov no qhia tias ib qho chaw ntoj ncig xwb, nws kuj tsis yog tias yuav muaj yuav paub puas ntsis zoo li cas qhia rau nej na, tsuas qhov chaw ntoj ncig ua si xwb. Ces mus ntoj ncig ua si ces thaij rau nej saib xwb na. Es sawv daws txhob xav li cas thiab os. Txawm tsis zoo los sawv daws txhob xav li cas na. Sib ntsib dua li daim, sawv daws nyob zoo.